Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amin. İlahi ya Rabbi, şu yerde, şu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eyle. Amin. Sayğılı cemaat-ı muslimin, bugün Hicri 1445-nci senesiniñ cumazel evel ayınıñ soñu, soña doğru kelgen künlerinden biri, 25-idir, inşallah, kelecek bir qaç künde bu ay da bitecek. Keçken vaazımızda bizler Peyğamberimizniñ ayatından, Peyğamberimizniñ cenkleri aqqında laf ete edik ve Uhud ğazvesine, Uhud uruşına kelgen edik. Uhud dağı yanında, Medine şeeri yanında bir dağ bar, Uhud adında, ve onıñ yanında olıp keçken ekinci büyük uruş aqqında laf ete edik. Biz ayttıq ki, Mekke müşrikleri büyük bir ordu toplağanlar, büyük azırlıq yapqanlar, musulmanlarnıñ evlerini, şeylerini satıp, silâh aldılar, atlar aldılar ve üç biñlik bir ordu azırladılar. Er taraftan azır olğan, silâhları güzel olğan bir ordu. Bu ordu başına Ebu Sufyan keçti, Mekke liderlerinden biri, ve bu ordu Uhud dağına doğru kelip yetti. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ emcesi Abbas, Allah ondan razı olsun, sahabelerden biri, o mektüp yollay Peyğamberimizge ve haber bere. Büyük bir ordu kelgeni aqqında Peyğamberimiz er vaqıt yapqanı kibi, bir keñeş toplay, bir şura toplay ve aqıl tanışa, ne yapayıq? Ve sahabeler dediler ki, biz azırmız çıqmağa, qorqmaymız yani olardan, çıqacaqmız olarğa qarşı. Ve böylece Medine şeerinden biñ kişilik musulman ordusı yolğa çıqa, amma yaudiler ve müşrikler bularnen beraber çıqmaylar. Yaudilernen, çufutlarnen Bir añlaşma yapılğan edi, eger Medine şeerine ücüm olsa, beraber cenk etecekler. Amma yeudiler dedi, siz tışqa çıqasıñız, biz siznen beraber çıqmacaqmız. Biz söz berdik şeerni qorçalamağa, Medineni qorçalamağa. Ona köre, eñ baştan berli çıqmaylar. Ve musulmanlar yolda keteyatqanda, bunen beraber duşman ordusınıñ büyük olğanını, böyle azırlıqlı olğanını bilgenden soñ, üç yüzge yaqın kişi Musulman ordusından qayta. Tarihımız dey ki, olar munafıqlar edi, yani ya da islâm dini yüreklerinde yerleşmegen kimseler edi. Demek ki, qaytqan soyları oldı ve musulmanlar 700 kişi olaraq üç biñlik orduğa qarşı çıqtılar. Uhud dağı yanında qarşılaştılar. Bir tarafta musulmanlar, diger tarafta müşrik ordusı, Mekke ordusı. Ve o vaqıt aytqanımız kibi, Musulmanlar birinci kelip yerni böyle alğanları sebebinden cenk meydanını, uruş meydanını musulmanlar belgilediler. Yani musulmanlar sayladılar qayda cenk olacaq. Ve bu da Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ dehasını, bir geniy olğanını köstere. Yani ordu komandiri olaraq da güzel bir qarar aldı. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ordu yerleşkende em de bir taraftan dağ, diger taraftan bir vadiy bar. Musulmanlarnı yan taraftan ya da arqadan urmasınlar dep, o vadiyden duşman askerleri, at, atlı olğan soyları, atlarnen kelip urmasınlar dep, anda dağnıñ tepesine 50 dane oqçu birligini yerleştire, 50 insandan ibaret. 50 oqçu yerleştire ve olarğa emir bere, ne olsa olsun, mından teprenmeyceksiñiz, mında turacaqsıñız, biz yeñsek de, yeñilsek de, qazansaq da, ğayıp etsek de, mında qalacaqsıñız ve duşmanlarnıñ bu yerden bizge urmasına, ücüm etmesine bermeyceksiñiz, imkân bermeyceksiñiz, dep buyurdı. Bundan soñra uruş başladı. Dögüşmege başladılar eki ordu ve musulmanlar tez bir arada Allahnıñ yardımınen 700 kişi 3000 kişini yeñmege başladı. Ve duşman qaçmağa başladı. O qadar azırlıqlı, o qadar atları, silâhları olmasına baqmadan, musulmanlar olarnı yeñmege başladılar. Yeñdiler yani o meydan cenkinde, uruşında. Ve olar qaçmağa başladılar. Ve musulmanlar tüşündiler ki, demek ki, biz endi yendik, oldı. Yendik, qazandıq, bu cenkni de qazandıq, bu uruşnı da qazandıq. Ve ona köre duşman endi qaçayatqanda er şeyni qaldırdı. onıñ lagerinde, qarargâhında olğan aşaytları, ayvanları, teçhizatları, olğan er şeyni, çadırlarnı, ne olsa qaldırıp qaçalar. Ve musulmanlar duşmannıñ artından olarnı qovalamaq yerine, olarnıñ peşinden, yani olarnıñ peşinden barıp qaçmalarını yerine ketirmek içün areket etmeyler de, bu qarargâhke kireler, lagerge kireler ve anda olğan şeylerni özlerine almağa başlaylar. Ğanimet toplamağa başlaylar. Ğanimet degeni bu trofey demek. Trofeylerni toplamağa başlaylar. Ve şu bu alnı körgen oqçular da, biz de bir şey özümizge almağa isteymiz dep, öz yerlerinden qıbırdap, tüşüp dağdan keteler özlerine bir şeyler almağa. Onıñ, olarnıñ komandiri, anda olğan bir qaç, eki-üç kişi qalğanına baqmadan, çoqusı ketti. Yani Peyğamberimizniñ emirini yerine ketirmediler. Ve bunı duşman fırsat berdi. Daa doğrusı Allahu Teala musulmanlarğa bir ders bere bu yerde. Mal-mülk, bu dünyalıq hırsınen eger yolğa çıqsaq, biz ilerige barıp yetalmaycaqmız. Er bir musulman bu dünyada bir cemaat olaraq, bir halq olaraq, bir ümmet olaraq bir şeyge yetmege istese, fedakârlıq yapmaq kerek. Yani özünden çıqarıp bermek kerek Allah yolunda. Eger er kes böyle yapsa, biz doğru, ilerige doğru, ögge ketecekmiz. Eger er kes men özüme alacam, özüme qazanacam, bir ev qurdım, ekinci ev quracam dese, menim, işte, üç maşinam bar, daa beş maşina alacam özüme dese, kollektsiya yapacam dese ve yardım etmese cemaatqa, bu ne olacaq? Bu dünyalıq insannıñ yüreginde yerleşecek. Ve oña köre de bir kimsege Allah berdimi, para berdimi, Zenginlik, baylıq berdimi, küç, qol ya da bilek quveti berdimi, ya da tecribe, ya da ilim berdimi, bularnıñ episini Allah yolunda qullanmaq kerek insan. Ve mal-mülk hırsı aqqında Peyğamberimiz de bu cenkten soñra ve bundan soñra da ayta edi, Men endi qorqmayım, siz dinden vazgeçeceksiñiz. Men qorqmayım, siz kene putlarğa tabınacaqsız. Men qorqam, dünya nimetleri yüregiñizde böyle yer salacaq. Yani yüregiñizde dünyalıq olacaq, mal, mülk, zenginlik, bunıñ aqqında tüşüneceksiñiz ve evelki ümmetlerni yoq etkeni kibi sizni de yoq etecek, dep Peyğamberimiz bunıñ aqqında ayttı. Ve atta ölüm alında, öle yatqanda soñ sözleri böyle oldı, Dünyalıqqa aldanmañız, sizni yañlış yolğa alıp ketecek. Yolnı şaşıracaqsıñız, dep. Ona köre, sayğılı cemaat, zengin olmaq, bay olmaq bu yahşı bir şey. Er taraftan, para tarafından, ilim tarafından, er taraftan çoq bir şeyge saip olmaq yahşı, çünki çoq hayırlı işler yapmaq mümkün. Amma o şeyler yüregimizde yer almasın, dünyalıq yüregimizde yer almasın. İşte, duşman fırsat taptı. Bir, bir taraftan, Qaçayatqan bu lagerlerinden, qarargâhından qaçayatqan müşrikler, olarnen beraber em de olarnıñ qadınları kelgen edi, musulmanlardan intiqamnı almaq içün. Ve şu müşrik qadınları aqaylarını ayıplamağa başladılar, Siz qayda qaçasıñız? Siz qorqaqsızmı? Siz bizni musulmanlarğa qaldıracaqsızmı? Bizni alacaqlar şimdi olar esir. Ve aqılları başlarına böyle toplandı, utandılar. Muş, qaçqan müşrikler, siz aqay degilsiz aytqandan soñ apayları ve kene cenk etmege başladılar, dögüşmege başladılar, aylandılar ve musulmanlarnıñ safları ise dağıldı. Er kes anda özüme alacam bir şey, mında özüme alacam bir şey degende, duşman kene ücüm etkende, endi musulmanlar bir saf degil edi. Dağındılar gruppalar, gruppalar şeklinde. Bu bir. Ekinci taraftan, müşriklerniñ aralarında qabiliyetli komandirler bar edi. Yani bir çoq ayatınıñ bir çoq qısmını cenklernen keçirgen kimseler. Olar yani añlay ediler nasıl cenk etmek kerek olğanını. Ve ona köre de bir qısım müşriklerni atlarğa oturtıp beklete ediler rezervde. Yani olar bir, bir yerde tura ediler. Peyğamberimiz bunı tahmin etip bilip, oqçularnı qoyğan edi, mında turıñız, duşman ordusını yibermeñiz. Amma olar köreler ki, oqçular qalmadı. Demek ki, ücüm etmek mümkün. Ücüm eteler ve musulmanlarnıñ arqasına uralar ve böylece musulmanlar em safları dağıldı. Yani bir monolit olaraq kelmeyler musulmanlar endi, ayrı-ayrı mına böyle gruppalar şeklinde. Bir taraftan qaytqan müşrikler olarğa uralar, ekinci taraftan arqadan atlı müşrikler de olarda uralar ve olar, demek ki, eki quvet arasında qaldı, mejdu molotom i nakovalney degenleri kibi. Ve, elbette, cenk etmege tırışa ediler. Ve şu yerde, elbette, eñ esas mesele Peyğamberimizniñ ayatı oldı. Çünki o vaqıt sanki bir yarış başladı. Müşrikler tıraşa ediler, kim birinci Muhammedni öldürecek? Musulmanlar da tırışa ediler, kim barıp Peyğamberimizni qorçalacaq? Er kes böyle aşıqa edi. Ve Peyğamberimizge ücüm yapıldı. Peyğamberimiz atta yaralandı. Biz bilemiz, qan revan oldı, yüzüne uruldı, tişleri qırıldı, işte yarası oldı yüzünde. Buna baqmadan Peyğamberimiz onıñ etrafında olğan, dağılıp ketmegen musulmanlarnı toparlay edi. Ücüm etkenlerine baqmadan. Ve onıñ yanında olğan sahabeler bar küçünen tırışa ediler Peyğamberimizni qorçalamağa. Onı bir şey yapmasınlar, öldürmesinler ve saire. Elbette Allahu Teala böylece onı qorçalacaq edi. Atta biz bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve musulmanlarnen beraber musulman olğan qadınlar da kelgen ediler. Olar izin sorağan ediler Peyğamberimizden kelmek içün. Ruhset sorağan ediler. Keldiler musulmanlarnen beraber musulman askerlerge su ketirmek, olarnıñ yaralarını sarmaq ve saire. Amma al böyle olğanda Bazı sahabe qadınlar qollarına qılıç alıp kettiler Peyğamberimizni qorçalamağa. Atta biz bilemiz ki, hadislerde keçkeni dayın, Nesibe adında bir sahabe qadın qılıç alıp o qadar duşmannen böyle cenkleşe edi ki, Peyğamberimiz daa soñla aytqan edi, O vaqıtlarda, o telükeli anlarda qayda baq, qayda baqsam, dey, o yerde Nesibeni köre edim. Duşmannen cenk ete edi o qılıçnı qoluna alıp ve böylece Peyğamberimizni qorçaladılar onıñ yanında olğan sahabeler. Em de Peyğamberimiz bu alda musulmanlarnı toparlap oldı, yanlarına çağırdı, olar keldiler. Bazı duşman böyle bir taktika qullandı, bazıları ayttılar, Peyğamberimizni endi öldürdik, Muhammed öldi, endi qaldırıñız silâhlarnı. Bazı musulmanlar buna inanıp, Silâhlarnı bile qaldırdılar. Soñra kördiler ki, yoq, cenk devam ete ve işte Peyğamberimiz etrafında insanlar toparlandılar ve olar beraberce dağğa tırmandılar ve dağğa bir oboronitelnıy pozitsiya turdılar. Peyğamberimiz ve musulmanlar işte Peyğamberimizniñ emrini yerine ketirmeden soñ dünyalıqqa aveslik, Allahu Tealânıñ bergen dersi mına böyle kerçekleşti, sayğılı cemaat-ı müslimin. Amma kene de Peyğamberimizniñ Böyle büyük areketinen böyle aytayıq, Peyğamberimiz soñuna qadar turdı, iç bir yerge qaçmadı. Soñuna qadar turdı, musulmanlarnı toparladı, böylece dağğa çıqtılar ve bir böyle özlerini qorçalamaq içün bir turdılar yani. Ve müşrikler de endi olarğa dağğa qarşı bir şey yapıp olamay ediler, aylanıp kettiler. Bundan soñra ne oldı, sayğılı cemaat-ı müslimin? Müşrikler quvana ediler, biz intiqamnı aldıq. Biz musulmanlarnı yendik, dep ayta ediler. Ve musulmanlar bu cenkte, uruşta yenilgen ediler. Amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem pek aqıllı bir taktika yaptı o vaqıt, pek aqıllı bir areket yaptı. Müşrikler ketkenden soñ, musulmanlar o dağdan engenden soñ Peyğamberimiz ayttı, Bizge Medinege qaytmağa olmay. Çünki er kes bizim yenilgenimizni bilecek. Er kes bizge ücüm etecek, ona köre şimdi toparlanıp, kene cenk etecekmiz, dedi. Ve o, 700 musulman aralarında endi 10%, 70 kişi şeit tüşti. 70 kişi musulmanlardan öldürildi. Demek ki, mına 600 qadar qalğan musulman, Peyğamberimiz dey, biz kene barıp cenk etecekmiz, dedi. Ve olar ertesi kün kene çıqalar müşriklernen cenk etmege. Müşrikler olarnı körip şaşıralar, Nasıl ola, tünevin biz olarnı yendik, bugün olar bizge kene qarşı çıqalar. Ve bir zafer qazanğandan soñ, yeñgenden soñ, müşrikler qorqtılar endi, endi yutquzacaqlar, qorqtılar endi ğayıp etecekler. Ve ona köre de istemediler daa bir kere cenk etmege, aylanıp kettiler. Biz intiqamnı aldıq, degen taraftan böylece kettiler ve Peyğamberimiz bu yeñilişni, bu. demek ki, musulmanlarnıñ ğayıp etkenlerini neytralitetke ketirdi. Yani, bu taraf da soñuna qadar yeñmedi, bu taraf da soñuna qadar yeñmedi, bese-belli ki, daa bir cenk olacaq edi. Amma musulmanlar yeñilmedi, esas mına bu oldı ve etrafta olğan qabileler, çünki musulmanlar bir avuç, etrafta episi müşrik yaşay. Eger mekkeler musulmanlarnı yeñse, olar aytacaqlar, a, musulmanlar zayıf, olarnı urmaq kerek endi. Amma Peyğamberimiz buna yol bermedi ve böylece musulmanlar qaytalar Medine şeerine. O vaqıt o cenkte 70 dane musulman şeit tüşti, 22 dane, üç biñden 22 dane müşrik öldürilgen edi. Esas musulmanlar arasında pek degerli, cengâver, küçlü olğan insanlar, küçlü askerler öldürilgen edi. Olardan birisi Peyğamberimizniñ emcesi Hazreti Hamza öldürildi. Bu Peyğamberimizni pek kederletti, çünki onıñ eñ, böyle eñ çoq destek bergen, yanında turğan kimselerden ve emcesi edi, elbet, babasınıñ ağası. Bu nasıl oldı? Biz keçken sefer ayttıq, Ebu Sufyannıñ apayı Hind Bedir cenkinde babası, qardaşı, emcesi öldürilgenden sebep men İntiqamını alacam, qannı yerde qaldırmaycam, degen edi, Hazreti Hamzanı öldürecem demp ant içken edi, yani yemin etti, söz berdi. Bunıñ içün bir dane yahşı mızraq atqan bir dane zencini, qulnı, negrni, Vahşiy adında, oña ayttı, eger sen Hamzanı öldürseñ, Men seni azat etecem, saña büyük aqça berecem, sen zengin olacaqsıñ, dedi, yeter ki, maña Hamzanı öldür, dedi. Ve cenk sırasında Vahşiy, o, pek yahşı mızraqını, kopyosını taşlay edi. Ve, demek ki, cenk sırasında öyle bir vaqıt taptı ki, Hazreti Hamza cenk etkende, uruşqanda, onı, demek ki, mızraqını taşlap öldüre. Ve musulmanlar endi yeñilip başlağandan soñ ve dağğa tırmaşqanda, anda özüni qorçalamağa tırışqanda, Hind kele Hazreti Hamzanıñ bedeniniñ yanına ve onıñ qulaqlarını, burunlarını, ne olsa episini kestire, intiqamını ala, kestire ve atta rivayetlerde keçkenine köre, onıñ qursağını yara, bağrını, yani qara cigerini çıqara da, onı aşay. Böyle intiqam ala. Ana, kördiñmi, menim babamnı, menim emcemni, menim qardaşımnı öldürdiñ, men de seni öldürdim, degen manada böyle şey yapqan ola. Ve bu, elbette, musulmanlarnı pek büyük kederge qoya ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ pek büyük kederge qoya. Ve bese-belli ola ki, bunda duşmanlıq bitmeycek. Bese-belli oldı ki, bundan soñra da cenk olacaq edi. Kelecek cenk aqqında, Endek cenki aqqında biz, inşallah, kelecek vaazlarımızda devam etip añlatırmız. Allahu Teala er birimizge Peyğamberimizniñ ayatından, yaşayışından, ahlâqından eñ güzel misaller almağa, musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesini bermege bizge, yaqınlarımızğa nasip eylesin. Amin.